Tere õhtust! Kell on 9. Alustame uudistega. Soojade ilmadega seoses on tõusnud randades temperatuurid ja vohama on hakanud ka sinivetikad. Terviseamet soovitab ujumiskoha valimisel olla hoolikas, sest lastele, lemmikloomadele ja nõrgema immuunsüsteemiga täiskasvanutele võivad sinivetikad kahjulikku mõju avaldada. Enamikes randades on tänasest ujumist keelavad lipud. Rannalised on pettunud ja nõutud, et palaval päeval ei saa suplema ja ennast jahutama minna. Mis olukord siin rannas siis on? Ma ei tea! Öeldakse, ilus ilm, päike paistab, meri on suure lai ja öeldakse, mingi sinised vetikad on see, ei tohi ujuma minna. Ma olen terve talve oodanud selle isolatsiooni, et nõuda Pärnu randa ujuma. Ah jah, see on Viimse rand. Tähendab Viimse randa ujuma! Nagu, mis teil inimesel viga on? Nagu, rikutega suve ära! Kas tuleb tuttav ette, et iga suvi on mingi jama sinivetikatega? Ja ujuma ei saa minna. Aga miks see nii on? Kust nad tulevad? Ma kohe selgitan. Mina olen Kadri Mettis ja tere tulemast vaatama videoopsi keskkonnateemaliste videode sarja. Sinivetikate vohamisel on muidugi väga selged põhjused. Ja see vohamine on seotud lämmastiku ja sellise mõistega nagu lämmastiku ringe. Selles videos vaatamegi, kuidas lämmastik meie ümber ringleb, kuidas inimene seda mõjutab ja milliseid keskkonnaprobleeme see põhjustab. Alustuseks natuke lämmastikust. Kuidas lämmastiku elementi tähistatakse? N, eks ole? Kus lämmastik esineb? Nii nagu süsinik on ka lämmastik bioelement. Ta kuulub valkude ja nukleiinhapete koostisesse näiteks. Nii et lämmastiku leidub kõigis organismides, ka meis endis. Aga tegelikult on üks koht, kus lämmastiku on kohe hästi palju. Mis see olla võiks? Õhus meie ümber. Atmosfääris muidugi. Õhu koostises esineb see lihtainena. See on see N alaindeksiga 2. Lämmastik on meie ümber atmosfääris lausa 78%. Kuna kõik valgud ja nukleiinhapped sisaldavad lämmastikku, siis on kõigil elusorganismidel seda kasvamiseks hädasti vaja. Kui annad taimedele lämmastikku, siis nad hakkavad kohe mühinal kasvama. Aga kust sellist head kraami saada, mis kohe kasvama paneb? Kõlab ju lihtsalt. Õhus on seda nii palju. Hingame aga sisse ja hakkame kasvama. Aga lämmastikuga pole üldse lihtne. Õhu koostises olev lämmastik on üsna väheaktiivne, ehk ei reageeri teiste ainetega. Lämmastik on nagu see üks tüüprühma töös, kes kunagi kaasa ei tee. See tuleneb sellest, et lämmastiku molekulid, mis õhus lendlevad, koosnevad kahest lämmastiku aatomist ja neil on kolm tugevat omavahelist sidet. Ja neid sidemeid on väga raske lõhkuda. Selleks oleks vaja väga palju energiat kulutada. Nagu see mitte kaasa tegev tüüp ja tema telefon. Neid on ka väga raske üksteisest lahutada. Sellepärast näiteks kasutatakse lämmastikku toidu pakendamisel. Et toiduga lämmastik kuidagi ei reageeri, aga need bakterid, kellel oleks elamiseks vaja hapnikku, seal pakis kasvada väga ei soovi, sest hingamiseks lämmastik ei sobi. Ja sellepärast ei juhtu ka meiega midagi. Kuigi me oleme igapäevaselt ümbritsetud lämmastikust, hingame seda sisse ja välja. Ja meiega ei juhtu mitte midagi. Ta lihtsalt on seal õhus. Õhus on veel ka hapnikku. Hapnikuga reageerib lämmastik ainult väga erakordsetel tingimustel. Näiteks, kui temperatuur läheb üle 3000 graadi. Kus me võiks õues värskes õhus 3000 graadi leida? Õige, siis kui välku lööb. Seda muidugi väga tihti ei juhtu, nii et üldiselt see õhus olev lämmastik on nagu... See on siin samas ja seda nii palju, aga me ei saa seda kuidagi endale. Aga kui lämmastik ei taha väga millegagi reageerida, siis kuidas ta üldse ringleb? Vaatame lämmastiku ringet selle joonise abil. Esmalt, nagu juba juttu oli, siis äikeses on nii palju energiat, et see suudab rebida need lämmastikusidemed lahti. Ja siis tekib kahest lämmastikuaatomist ja kahest hapnikuaatomist kaks lämmastikuoksiidi molekuli. Lämmastikoksiid aga reageerib õhus oleva veeauru ja osooniga edasi ning seeläbi tekivad erinevad lämmastikuühendid.
Juba vanad eestlased märkasid, kui lööb palju välku, siis taimed kasvasid paremini. Samamoodi on avastatud, et igal aastal langeb ühele hektarile maapinnale koos sademetega umbes 10-15 kilogrammi puhast lämmastikku. Neid alla sadanud lämmastikuühendeid saavad taimed kasutada kasvamiseks. Nüüd, kui see lämmastik on seal taime sees, siis tuleb mõni loom ja sööb selle taime ära. Ja nii rändab see taimedes olev lämmastik järgmisesse organismi. Sealt edasi on kaks teed. Surm ja sitt. Kui mõni loom või taim ära sureb, siis on kohe platsis nitrifikatsioonibakterid, kes on nagu ümbertöötlejad, kes teevad lagunevast materjalist toitaineid. Ja siis on see teine tee. Juba vanadel eestlastel oli selle kohta paar head ütlemist. Sitt on leiva ema, jumal on suurem kui sitt. Sitt on põllumehe jumal. Sittas saab saia. Suvesitt on talve tagavara. Lehmasõnnik on jumala sõnast vägevam. Sõnnik on põllumehe kuld. Kus sitakest, seal leivakest. Sest juba nemad teadsid, et sõnnik on väetis, mis paneb taivet kasvama. Miks see nii on? Sest seal on need samad nitrifikatsioonibakterid, mis töötlevad selle sõnniku ümber toitaineteks. Vanasti koguti lausa inimeste sõnnikud kokku ja kasutati põldudel väetamiseks. Seda kutsuti pruuniks kullaks. Nüüd sel ajal kasutatakse ka inimese sõnnikud väetisena, aga vähemalt mitte põldudel, kus toitu kasvatatakse, sest muidu võib mõne toreda kõhuhaiguse osaliseks saada. Aga kuidas siis lämmastik tagasi õhku jõuab? Selleks on ainult üks protsess. Denitrifikatsioon ehk bakterid muudavad nitraadid tagasi õhulämmastikuks ja saavad selle kaudu ise energiat. See toimub tavaliselt hapnikuvaeses keskkonnas, soodes, rabades või süvaveekogudes. Ehk siis ka need bakterid on nagu teistpidi ümbertöötlejad. Aga lisaks äikese vihmale on siiski veel viise, kuidas õhulämmastik ringlusesse pääseb. Selle eest vastutavad mügarbakterid, kes teevad õhus olevast õhulämmastikust toitaineid. Nad on nagu bakterite maailma musklimehed, kes rebivad need lämmastikumolekulid üksteisest lahti. Kuna nad teevad õhus toitaineid, siis saame öelda, et nad toituvad õhust ja armastusest. Toitainete all mõtleme siin siis nitraatioone ja ammooniumioone, sest neid suudavad taimed omastada. Nagu mainisin, siis mügarbakterid suudavad õhus olevat lämmastikku lõhkuda ja seda omastada. Nendega sümbioosis elavad liblikõielised taimed nagu ristikhein, hernes ja uba. Neil on omavahel imeilus kooselu. Taimed annavad bakteritele süüa glükoosi näol ja bakterid annavad taimedele oma jääkaineid. Ja kõik on õnnelikud. Huvitav on see, et samasugust sümbioosi on leitud ka leppades, kus mügarbakterite asemel on hoopis aktinobakterid. Ja nüüd pole imestada, kuidas suudab lepp ennast nii kiirelt kasvatada. Tal on tuhandeid abilisi köögipoolel, kes teevad toitained valmis. Lämmastikuringe on alati looduses toimunud. Aga nii nagu süsinikuringesse on inimesed paisanud fossiilsete kütuste näol süsiniku juurde, siis samamoodi mõjutavad inimesed ka lämmastikuringet. Ja kõige rohkem mõjutavad nad seda põllumajanduse ja täpsemalt väetamise kaudu. Nagu me rääkisime, siis sõnnikud kasutati juba vanadest aegadest, et saada rohkem vilja. Aga toitu võiks ju alati veel rohkem olla. Ja siis leiutati viis, kuidas tööstuslikult toota õhust lämmastikuühendeid. Ja sealt said alguse sünteetilised väetised, mida sai valmistada kiirelt ja väga suures koguses. See oli nagu doping põldudele. Toidu tootmine hakkas väga kiiresti kasvama. Aga kuidas see nüüd kõik on seotud sinivetikatega? Väetiseid laotatakse põldudele. Aga siis tuleb vihm, uhub osa väetisest teekogudesse, näiteks kuivenduskraavidesse, sealt jõgedesse, järvedesse ja lõpuks merre. Aga tuletame meelde, et väetise sees oli ju lämmastik, mis on ju toitaineks taimedele ja ka sinivetikatele, ehk tsüanobakteritele, mis on oma olemuselt nagu taimed, sest nad toodavad ise anorgaanilisest ainest orgaanilist ainet. Nii et nendes veekogudes, kuhu see lämmastik jõuab, hakkavad taimed ja vetikad väga kiiresti kasvama. Kui on veel soe ilm ka, siis on neil vetikatel eriti mõnus soojas, päikese käes, ohtras toitainete hulgas kasvada ja paljuneda. Mõnus! Kõlab nagu paras pidu!
aga see pidu saab varsti otsa. Mingi hetk hakkavad vetikad surema ja lagunema ning selle käigus eralduvad jääkained vette. Ja need jääkained tekitavad meile ja meie lemmikloomadele mürgistust või ärritust. Sellepärast ei saagi sinivetikate õitsengu ajal ujuma minna. Kuid nendel õitsengutel on veel ka kaudne kahjulik tagajärg. Kui vetikad hakkavad vohama, siis seal piirkonnas, kus neid on hästi tihedalt, tekib veekogu peale nagu gaas. Ja tänu sellele ei jõua päikese valgus enam taimedeni, mis on veekogu põhjas. Aga mida see tähendab veetaimedele? Ainult üht, surm. Sest kui valgus nendeni ei jõua, siis ei saa nad ka fotosünteesida. Kui vee põhjas taimed surevad ära, siis sealsetel kaladel pikka iga pole. Sest kui pole taimi, kes fotosünteesivad hapniku vette, siis kalad vaikselt lämbuvad ära ning hukkuvad. Ja nii saamegi ühe surnud veekogu, kus vetikate elu küll õitseb, aga teiste arvelt. Sama protsess toimub ka palju suuremalt Läänemeres. Tulemus. Tulevikus ei saa Eesti Vabariigi aastapäeval süüa enam kiluvõileiba, sest kõik kilud on saanud hukka. Läänemerega on veel see häda, et see on väike ja üsna umbne veekogu. Atlandi ookeaniga on ühendus läbi Taani väinade, aga see on väike ja veevahetus on kehva. Ja seetõttu suurem osa väetistest, mis veega põldudelt Läänemere uhutakse, koguneb ja jääbki sinna. Lisaks pole ju Eesti ainuke riik Läänemere kaldal, mis põllumajandusega tegeleb. Läänemeri on ju ümbritsetud Rootsi, Soome, Venema, Läti, Leedu, Poola, Saksamaa ja Taaniga. Nii et me võime tõdeda, et meie suvine sinivetikate probleem tulenebki sellest, et Läänemeri on väga saastatud väetistega. Aga lisaks põldude väetamisele on veel üks viis, kuidas inimesed paiskavad lämmastiku ringesse juurde. Kõik sisepõlemismootoriga sõidukid, autod, laevad, lennukid, rongid paiskavad paljude teiste heitgaaside hulgas välja ka lämmastikoksiide. Ja lämmastikoksiidid jõuavad täpselt samamoodi vihmaga veekogudesse ja põhjustavad seal sama probleemi. Näiteks pool lämmastikust, mis merre läheb ja tekitab sinivetikate vohamist meredes ja järvedes, tuleneb just sisepõlemismootorite kasutamisest. Muuseas, see pole mitte ainult kahjulik veekogude tervisele, vaid ka meile endale. Selliseid õitsenguid, millest me enne rääkisime, on tegelikult maailmas hästi palju ja suurtel aladel toimunud. Neid alasid kutsutakse surnud soonideks, ehk need on piirkonnad, kus ükski elusolend elada ei saa ning veekogu või isegi suured merevealade põhjad on kaetud surnud organismidega. See ongi veekeskkonna põrgu. Selliseid soone on võimalik leida hästi palju rannikutel, kuhu suubuvad jõed, mis kannavad põllumaadelt vihmaga tulnud väetisi rannikule. Üheks näiteks on Pärnu laht. Sinna suubub Pärnu jõgi, mis läbib Järvamaad ja Pärnumaad, kus on rohkelt põllumaid. Oma teekonnal korjab jõgi kaasa hulga lämmastiku ühendeid ja tulemuseks saame Pärnu lahes sinivetikate puhangu, surnud sooni ja rikutud rannapuhkuse. Esmakordselt mainiti meredes olevaid surnud soone 1970. aastatel, aga tänapäeval on surnud soone maailma meredest leitud sadu ja vanad surnud soonid kasvavad jõudsalt. Näiteks suurimad ulatuvad lausa 70 000 ruutkilomeetrini, mis on peaaegu kahe Eesti suurune ala. Aga surnud soonide otsimiseks ei pea minema kaugele. Läänemeres asuvad maailma suurimad surnud soonid, ehk meie Läänemeri on üsna tühi ja surnud, tänu sellele, et kartul, vili ja raps saaks jõudsalt meil kasvada. Aga vähemalt on Eesti milleski esimene. Lahendusi on tegelikult palju, aga me tooks välja kaks olulisemalt, mida saab teha, et vähendada liigse lämmastiku lisamist lämmastikuringesse. Mahetooted ja kohalikud tooted. Mahepõllumajandus ei kasuta sünteetilisi lämmastikuühendeid ja tänu sellele ei kogune nii palju lämmastiku veekogudesse või meie organismidesse. Samuti, kui tarbida kohalike põllumeeste toodangut, saame lüüa kaks kärbest ühe hoobiga. Vähendame sisepõlemismootorite tööst tulenevat liigse lämmastikoksiidide tekkimist, kui ka süsihappegaasi vabanemist süsinikuringesse. Ehk tarbi kohalikku mahetoodangut ja sellega päästad maailma. Võtame nüüd korra veel kokku, et millest me kõik siin rääkisime. Me rääkisime erinevatest lämmastikuühenditest ja nende tekke- ja kadumisprotsessidest ning muutustest. Me vaatasime, kuidas need on küll meile toidu aluseks,
Aga samas teame nüüd ka, et igat asja peab olema õiges koguses, sest kui midagi head on liiga palju, siis ta mõjub hoopiski halvana. Aga nagu tõime välja, et kui tarbime kohalikku mahetoitu, siis me saame märkimisväärselt vähendada negatiivseid mõjusid elukeskkonnale. Seega osta üks mahepurgand ja tarbi targalt. Suur aitäh vaatamast ja elame veel!